Ni sa bula vinaka tale mai na yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika-24 ni siga ni vula o January. Ka-24 ni siga ni vula o January, siga Vakaraubuka nikua. Io. Vakarauwai ni mataka. Right. Siga Tabu. Moniti. Moniti na ika-27 ni siga. Right. Sa na tekivu tiko kina na vuli, na imatai ni wasewase ni vuli vei kemuni ragone. Ia, dua na mate e veitauvi tiko na gauna oqo. Right. Au tiko mai Nadi, Nanoa, na siga Vukelulu. Au raica tiko na kena veitalanoataki tiko ni kena sa tekivu veitauvi tiko na mate ni mata, na mate qo na cika. Right. Oi. O koya e vakatokai tiko me airborne disease. Mai Nadi? Io, e kauti koya na cagi. E sa tekivu veitauvi tiko na gauna qo na mate qo na cika. Dodonu meda na qaqarauni sara tiko kina vakavinaka ni sa vakarau tekivu tale tiko ga na vuli vei ira na luveda. Meda na qarauni. Isa, na cika sa tekivu tiko qo na kena veitauvi. Io, io, e dina sara. Mera na qaqarauni baleta ni mate qo e airborne disease. Ia. Right. Qaqarauni nona tiko tubutubu dau ni veisusu. Savasava vakavinaka na mata. Right. Dau rairai vakalevu ni sa tauvi iko na cika. Ka ga o cakava, takiva dua na beseni wai, savasava me, savasava beseni, savasava vinaka na wai. Right. Mo rai ena loma ni wai. Veiraiyaki na yaloka ni matamu na loma ni wai. Dina sara. Vakabula tale vei kemuni na siga i Tovata voli tiko mai na yakavi nikua, marautaki tu na siga Vakaraubuka. Thank God it's Friday. Cava tale tu dua na macawa ni qaravi tavi, qaravi cakacaka vei kemuni kece sara na cakacaka tu na veivale ni volavola eso. So sa vakawari tiko dua na kena ka totolo na yakavi nikua. Gunu beka ni veitalatala. Right. Vei ira mai na koro me ra gole mai kina koro turaga na koro vakacakacaka. Vei ira beka era tu ena veivanua ni cakacaka. Me ra sa na gole lesu tale na koro na luveda. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka edai. Da dau vakavinavinakataki ira na luveda. Kila, so na gauna, so na ka lalai era dau rawata na nodra rawa ka vakavuli. Io. Da dau me ra raica o ira ni da vakavinavinakataki ira. Dina sara. Ma yakavi nanoa au tu sara tu mai na koro. Vica iratou na gone mai vale ratou mai rawata na nodratou veitarogi ni FSLC. Sa dina. Dua tale ga na vugoqu ya vata rau na luvena, matai ni gauna me ratou gade i Australia. Ratou sa qai lesu tiko mai na macawa oqo, keitou caka kakana tiko vei ratou mai na koro. Alright. Ni dua na ka lailai e rawata o luvemu na ka vakavuli. Dina sara. Voleka mo dau laveti koya. Vakayaloqaqa tiko, luvequ, vinaka vakalevu, Siga Tabu oqo. Io. Cakava dua na kemu. Right. Ni ko sa mai rawata nomu veitarogi. Me raica tiko o gone ni o iko support-taki koya tiko na veika lelevu kei na veika lalai e rawata. Dina. Io. Na nona veika vakavuli. Drau qai sota kei Samuel na suka na no, keirau sota na prank call tiko au na gone ni Vanua Levu qo, keirau sota na yakavi nanoa. Au sa, ko sa curu ga ni sa baci sa dredre tu ga mai vaqo. Io. A guileca na vica na siga sa oti me tou veitalanoa kina, na nomu sa mai pick-taka na talevoni. O ni qai pick-taka na gauna cava? Au pick-taka tiko na yakavi ga. Baleta ni o koya a qai dredre. Na gauna sa lai vakamacala tiko o koya na tukuna tiko mai o koya vei au ni Waimanu apartment ya? Waimanu apartment e kece. Au sa lako, au sa vaka, au sa lai cool down. Sa vaka au toboka na domona. Oti au sa kacivi koya sara yani. Raj. Raj. Raj, sega. Samuela. Samuela sa. Dredre sa moka. Vica na blessing vua. Vica na blessing, na blessing lalai, a koya qai edit-taka vua na video ni sarava tiko. Me a kakua sara ga ni edit-taka, me include vata. Io, kevaka me include tale ga, o iko vata kei Samuela drau sa tu mai vale qo. Au vakavinavinaka sara ga me kakua tale ni edit-taka na vosa lelevu ni veivakalougatataki vua tu vua ni dredre moka. Oti au sa qai dua tale na gauna malevu tale, na noqu gauna vata kei na waiwai. Meu draiva tale mai vale. Draiva tale mai vale. Sa vaka tale qo na gone yalewa tiko na front desk. Hey, what else, Michael Radua? No, I forgot my phone in the studio. Oh, okay. Au sa qai gole yani, gole yani da toka ga e sa na talevoni. A tabika mai o koya, Tua, nomuni talevoni. Au video-taki iko tu. Sa ko sa tukuna sara mai o koya vei au ni a video-taka ni rau veitalanoa. Oi. Io, qai lai sara mada, au sa send-taka yani vei iko na video. Qai lai sara mada kevaka iko raica ni content vinaka ni nodatou Facebook page. Qai message tale lesu tale mai meu upload-taka va na page. Au qai sega ni tukuna vei koya me upload-taka. Au a sega ni sarava. Ko noqu lesu mai Nadi ya. Na siga Vukelulu sa raica ni sa tutukuna na gone. Ta, na nomu video ni prank call-taki iko o Samu sa tu va na Facebook page ni Viti FM. Era qo sa ra comment tu kina. Au sa vaqo, au sa message sara vei koya nanoa. Samuela, o cei e sa solia vei iko na veivakadonui mo upload-taka na video ni nomu prank call-taki au? Sega, i Tua. Au sa wawaraka tiko ga mo qiri lesu mai vei au, mo solia mai vei au na okay mo upload. Sa berabera ga. Sa rau mani cikevi au ga, rau na ilala ni nomu dredre ga mo dredre. Au sa vaqo, isa. Au sa qai vakadinadinataka ni koya, vosa e sega vakadua ni cala. Na wekamu ga na kemu meca. Rau sa qai tukuna vei au meu upload-taka. Ei, e content lasa, e content vinaka sara ga me biu na Facebook page. Keitou sa mani biuta. Au sa qai kila ni koya na ivosavosa e warai vakadua ni cala. Na kemu meca, na wekamu ga e rau kemu meca. Iko mo bau tukuna o iko me upload vata kei Maria. Me tukuna toka o taciqu. E, kua, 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 na tuakaqu, kua. Sega. Baleta au sa lai vaqo sara tale. Na wekaqu dina sara ga vakadra. O iko vata kei Samuela. Io. Dua na gauna levu, drau na quit. Punjas celebrating 90 years. Vinaka na siga Vakaraubuka nikua, io, na ika-24 ni siga, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Sa vo e vica na siga? Sa vo ga e vica. E vica gone. Vo ga ma. Io, so na gauna taciqu dou raica tiko. Vakaraubuka. Vakaraubuka, Siga Tabu. Mo ni tiko ni nomu dredre. So na gauna dou lai vakalala tale. Io. Vakaraubuka. Sa siga Vakaraubuka. Vakarauwai, Siga Tabu. Oi, sa vo ga e tolu. Moniti. Siga Vakarauwai, Siga Tabu kei na Siga Moniti na ika-27 ni siga. Right. Sa na tekivu kina na. Tukuna vaqo, Rewa, e lala se sega? Na first term sara ga ni vuli sa na tekivu ena Siga Moniti na ika-27. Sara ga ni vuli. Veitalia, sa tukuna ga mai na tabacakacaka ni vuli na kaleda, 27th January, okay, first term. Qai cakacakataki iko liu na gonevuli se liu na qasenivuli, na matai ga ni wasewase ni vuli. Dua na t-shirt. Sa vuki tarani. Qo na t-shirt se na. Sa bui levu vaka. E, kua. Qo na t-shirt se na. Raica qo, Lami Fire. Sa qai au taroga tiko na jersey se na t-shirt. Qo na singlet. Oi. Io. Na nodratou cei? Qo nodratou na gang ni Lami Fire. Oi, o na fire station. Nodratou veinanumi tiko qo, STO Lami Fire Station. Dou bula, dou bula. Bogi, na turaga ni Nasinu, Boto ni Toba. Bula sia. Vata kei na SO Naiqato. Right. Na turaga Jovat. Raica qo, volai toka e muri qo, Vinako. Oi. Qo na singlet. Muri, muri, muri. E, na singlet. O Vinako, Sailas Vinako, tacina. Io. O ratou sa pass out oti nikua. Oi. O ratou na gang ni tabana ni bokobuka, qaravi mai Togalevu. O tu mai kina? Vei ratou na Navy. Keirau tara vei kila na ka volai tiko muri na Vinako, ka ta, ka Fire. Ka tara ni sa bau sava mada. Sava oti, raica qo, raica. Raica qo, qo raica ni o dara tiko mai. Raica qo. Raica ka volai tiko i liu qo. Raica. Raica. Sa keirau tara vei kila qo na first in, last out. Keirau vei kila ga sa sava. A sava. Raica qo, raica qo, bela ni raica qo, volai tiko kina. Qo. Raica. Tum tolkar, ha? Oi. Ia. Totoka, dara tu qo na vukudra na tabana ni bokobuka era veisemati voli mai. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi cecere. Au qai dau qoloya. Ia, sasaga me yaco. Io, koya e dua na gauna. Io. E fan taka tiko ko na dau ni bokobuka, e dau fan taki ira tale ga na ovisa, baleta ni dua na gauna a bau sasaga o taciqu qo. Vakarua. Ena rua na tabacakacaka. Au tovolea vakarua na fire. Qo sega ni veiwali, qo na italanoa dina au sa bau diva dina, au vinakata meu a cakacaka na tabana ni veiqaravi qo, tabana ni bokobuka. Vaka au dau fan taka tu, au meu sa raica tu vaqo ni dua sa kama se sa dredre tu na curu mai tuba. Meu qai vaka, Demesi is a hero. Sasaga i loma. Oi. Mo qai sasaga i loma, o lai vakabula mai e dua sa leqa tu, e gadreva tu na veivuke. Mo kauti koya mai. Mo qai curu i loma ya, qai collapse na vale. Kila e dau noqu vaka meu tatadrataka tu, meu dau veivuke na gauna ni leqa, vaka e sa vakasuka na kena vo. Mo qai curu yani. Mo saga. E na noqu tatadra, se tekivu mai na noqu gauna se gone, au a diva sara meu cakacaka na tabana ni bokobuka, ratou qai na kila leca beka o ratou ni na colati au beka na hosepipe. E leqa tiko o taciqu qo baleta ni tamata lailai. Io, io. E lajilaji ka lailai, qai tamata lekaleka. Koya e levu na vanua e reject taki kina mai na rua na tabacakacaka qo, na ovisa kei na fire. Au na noqu qai curu mai ya, keitou tovolea na imatai ni yabaki, ubiubi mai, se bera na cakacaka, e a lako lai teidalo. Job teidalo, cava mai vica na yaqona, volitaki me sagai meu noqu takoso mai, noqu takoso mada ga mai volai tu ni 1000. Oi! Na noqu vakarautaka na medical clearance. Clearance ka kece ka ni ovisa, na noqu tereni. Siga levu tutu, buno tu i gaunisala, na cici. Oi! E se vo tu e vica na vula, sa cavuti tiko mai, kemuni na mai interview, ko mai qaravi sara qo i walu i Suva. Oi. Full suit mai ka kece. Oti ya kemi kava cake dalo. Na vakanananu kei na vakanuinui kece ni takoso mai yani sa cava mai na dalo kei na yaqona. Vakadua, au na noqu lako tu mai ya, turaga, na ka qo me noqu. Au sa bau vinakata dina meu cakacaka na tabana ni fire. Keitou qai vodo mai Savusavu. Qai vodo mai ko na kabani ni waqa. Keitou qai yaco mada ga mai sa oti na gauna keitou interview kina, keitou qai qiri mai vei iratou, keitou na bera. 2 na kaloko keitou yaco tu ni qo na waqa. Yaco ni vaqo, keitou sa curu sara ga ni interview. Interview sa tukuni sara ga, luva na isulu veisau. Oi. A lako sara ga na isulu, liu yani. Liu yani me lai mavoa. Sa tukuni mai ko na fire instructor. Luva na isulu, luva, ei, toro ni tavalo, ei. Ya, dua na mataqali qalo dou vakacuru mai na koro, qalo i daku, na yacana Mele Stima. Pasi mai ya keitou lai lave, ko me da tuba kama vaqo i cake, me da qai lave. E via laurai ka nomu technique ni nomu laveta na kua ni bena na dakumu, na kamusu, na Lave ya oti mai, lade mai Ra, keimami lade tale loma ni tanala. Ko na isulu ni varola, tawa i loma ko na ka ni gesi lelevu. Io. Vaka me dua na ibulibuli ni dua na tamata, e? Ko e sa leqa se cava mo vukea, mo qai daramaka loma ni kalavati. Cici yani, cici mai. Mo dara rawa. Cakacaka dredre, mo qai vakataga na ligamu. Dara yani, dara mai, oti ya keitou kaba cake na ikabakaba, lai yaco sara na pool, keimami lai veitarogi. Au sega ni kila au lutu i vei. Ui. Ka kece rawata. Pasitaka kece qo. Pasitaka kece. Pasitaka kece qo. Io. Io, au sa qai lai vakasama na noqu sa oti rua na yabaki, au qai lai tu mai vale, au qai vakasama. Au qai vakasamataka sa soli mai na neimami size ni sote. Au qai vola kina small. Oi. Ke au bau vola kina large se medium, veitalia me curu mai cagi. Ka cagi vaka e lili tu na hega. Veitalia me curu mada ga. Io, qi, sini. Terei ni Viti. E leqa ga ni biuta ga ko nona size na small. Na de lawalawa ratou sega, baleta ni de rairai kena sega ni beka ni kena inaki. Io, io. Vakarua. Oi. Qai dua noqu father ya, o Father JB sa Petueli. O koya e veiqaravi tu na tabana ni fire mai Labasa. O koya qai veivuke. Iko a curu mai Katubaleka, sega ni curu. Sega ni mai curu Katubaleka, au sa ga mai Buno, au tereni. Italia, so mada ga e curu loma. Sa tiko na veiwekani loma ni. Sega. Au a diva voli na nona dau veiqaravi, lesu mai vaqo na cakacaka dau. Qai sasaga o koya me vaka ga na nona sasaga mai Valiwalesi. Io. Ko nona sasaga mai Valiwalesi. Oi, au buno ca na noqu curu mai me na teitei. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na yakavi ni siga Vakaraubuka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, celebrating 90 years. Bula vinaka Aminiasi Driu, na gone ni Nabubu, Namuka mai Macuata. Right. Dau sega mo dau ni calata koya na veiyakavi me dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu. Au kila ni baci vakarorogo sara tu beka mai qo, mai na Haymarket, mai Sydney, mai Australia. Ka vica ni siga nikua? 24. Na noa? 23. 23. Ena veia 23 kece ni siga ni vica na yabaki mai qo. Io. Ena caka dua na anniversary. Anniversary ni cava? Na ivakananumi ni nona prank call taki. Baleta qo, ena veigauna kece kevaka o iko e dua o setaka na video ya, ena siga na noa, se na siga nikua, se na vica na siga mai qo. Io. Kevaka o setaka na Facebook, io, ena vakananumi iko lesu mai. Io. Qo na post ko a setaka na vica na yabaki sa oti. Io. E? Ena lesu tale mai. Kena ibalebale, kevaka o qai yali, kevaka me da qai sega ni caka na lotu ni veibulu. Io. Ena on taki ga na video, sa koya sara na noda lotu vata ya. O iko rogoci iko mada kei na ka iko tukuna tiko. Iko vakasamataki iko tiko se sega? Levu tiko me na boqo vakalevu. Bula vinaka Mika, o Maciu, o Mosese, o Wipi, o Christopher, o Serena, o Miliana, Laisiasa, o Iliasa qo ga mai Malevani, mai Sepatoni, Tatura, mai Australia. Ko na sema tale tiko ga mai kina o Amasio. Amasio. Ei, tai bula vinaka. Bula vinaka kemudrau, vakanuinui vinaka tiko yani. Au kila ni baci o dredrevaka tiko, dredrevaka tiko na noqu spoiltaki tiko. Right. Veitaciqu. Vaka kina vei kemuni na gone ni vanua levu ya, qavokavoka levu sa. Na vuna sema tiko mai vanua. Right. Na yakavi vinaka nikua, right, na vale ni Facebook Live, Viti FM TikTok, kei na Viti FM YouTube channel. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka Momo. Kere tu ga. Io. Na video kece ni Dredre Ga Mo Cegu, niu sarava tiko ga vaqo. Share-taka. Right. O cava na sema tiko mai na TikTok? Bula mada vei ira o Sherry, dua na gone yalewa o Sherry. Bula vinaka tale ga na sema tiko mai na TikTok. Right. Au dau sega ni on vakalevu na TikTok. O, io qo sa on tiko na TikTok qo. O cei na yacana? O Sherry, Sherry. O Sherry, o Sherry Veveli. Bula mada vei Momo. O, bula vinaka Momo, Akuila Vagadi, au vakabauta. Au kerea saka na nomuni veivosoti, ke tu beka na malumalumu. Io. Ena vuku ni vuvale. Io. Na veika mai yaco vei tua. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na nomuni dau tutaka. Au sa vaqo vei iratou na laya, sa mai bula. Ni o Momo, kevaka me kua ni kila leca tiko o tua. E dua tale ga na amica ravi tu qori loma ni vale. Au se dau kila na cudru. Au na kequ na veispoil. Right, na vale tua. Naka. Spoiltaki au. Io. Mo na tu vakarau tale ga. Right. O samu ga. Ka na kena isau. Talanoa tiko vei au dua na turaga mai Veivanua, ko tu mai kina i liu. Lomaivuna. Io. O cei? Lavo. Lavo, spoiltaki tiko mai. Na gauna se cauravou tu kina o koya. A tu voli mai Lomaivuna. Ko na tai jinja ya na. Lavo, ko ni tovolea mo dau lasulasu. Cavuta na ka vinaka. Me rogoci mada na itukutuku nei Lavo. Na gauna se tu mai kina o koya, se cauravou tu kina se tai jinja tu. Io. Sa kerea rawa tiko o koya vei Lavo me dua na mena wai. Qai soli na mena wai. Au a rusi. Na wai ni valeveni. Oi. O vaqo na wai ni valeveni, na dau gunuva ga na yalewa. Tukuna o koya, qori qai gunuva o koya na wai ni valeveni. Vica, sa vica na limana, tara mai. Na limana sa tolu, wai sa rauta. Via dua vei iko. Ke o qai kila tale qo, na siga, au qai na tukuna vei iko mai. Ni o koya e gunuva na wai ni valeveni. Era dau gunuva ga na marama na wai ni valeveni. Gauna qo sa veisau. Da vagataka kece. Ia. Tadola kece. Io, ko se bera ni kila tiko Lavo, sa vica na luve i Demusu, ko tukuna vua ni sa va. Me kau mai beka ni sa va. Au sa vaqo, ia, bure tiko mada na turaga qo. Ia. Ia, bula vinaka tavale Lavo, au vakabauta ni na marautaki tu na veiqaravi. Qo e dua na draiva ni diga naba dua. Qori, o ko tiko na moni siga. Dau veiqaravi tu na tabana ni teitei mai Lomaivuna. Right. Kei kemudou na staff mai Lomaivuna, tamai Turusi. Au na vakabula tu vei Jim, Qereqere Tabua, sau turaga. Right. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Ilaisa Gonibure, qo na turaga ni Burewai. Io. Mai Ra, vinaka vakalevu sara na veiqaravi totoka. Iratou na staff ni tabana ni teitei na noda Viti. Dou bula. Era veisemati voli mai na yakavi edaidai. E vakabula totoka vei ira na security. Io, ni bula vinaka na security. Ira na security, era na bogi tu vei ira na cakacaka, au ni veiqaravi voli kina. Io. Ni bula vinaka tale ga na marama nasi, kemuni na turaga vuniwai. Ni veiqaravi tu vei ira na tauvimate. Ena noda veivalenibula kece sara. Kevaka o davo tu na idavodavo ni tauvimate. Ena yakavi vinaka nikua, vakarorogo tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Sega ni kena icavacava ni bula ko na masu tiko, vakaukauwataki tiko na bula. Dina sara. Masu tiko, era dau tukuna na vuniwai. Dau vinaka meda dau dredre. Ena veisiga taucoko sara, na veiyakavi, na veimataka lailai, na veisiga levu. Right. Dau vukei iko mo dau turaga ka marama dau matadredredre. Io. Dau dredre vakalevu. Ena release taka na dredre e tu vei iko na veigauna kece. Kevaka e dua sa davo tu ni davodavo ni baca, o raici koya beka ni sega ni taucoko tiko, kakua ni vakatukuna yani vei koya levu na ka me na saumi. Kevaka e lai dinau yani na dinau ni yaqona se cava tu qori, solia. Wawa, me bula vinaka mada qai saumi. Io. De lakolako se force. Sega, na bisinisi o DTM siko na gauna ga e caka kina me lako, me lako na ilavo e rotate. Sega ni waraka me bula. Baleta koya gunuva na ka yani se bula vinaka tu. Au sa gusuna ra saka na lewe ni vanua. Me sa ka veiqomi. Vakanuinui vinaka. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena Viti FM Facebook Live, Viti FM TikTok, kei na Viti FM YouTube. YouTube channel. Right. Ena noda vuravura levu qo, era sema tu mai Amerika. Dina sara. Matanitu levu o Amerika kei na kena 52 na states. Ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, sa rairai bogi levu na vanua. Io. Mai Amerika. Ia vei keitou e Viti se qai oti tiko na gauna voleka tiko na 7 ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Io. Na ika-24 ni siga ni vula o January. Au na vakabula sara tu e dua na vanua oqo, Amerika, mai Chicago. Dou bula. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai kina ena yakavi nikua, keitou dau marau vakalevu na veisiga, keitou dau dredre ni se bera ni keitou dau vakacegu yani me keitou moce ena dua na siga. Right. Ni keitou dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu. Ko i au ga ko Ratu Emosi Drauniivilevu. Drau bula. Na gauna ni na Waisomo mai Beqa. Sa dau yali calata na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veisiga kece sara. Au na vakabula tale toka ena loma ni taxi na LT3939. Alright. Turaga Tovata mai Oneata o Sailosi. Ei, bula, mai, vana ni bula tale toka vei Tupe. Io. Na novo sema tu mai na vanua. Tu mai Amerika ko sa lesu tale. Seni message mai vei iko. Dredre vaka tiko Tupe na nomu prank taki. O Tupe sa tu mai Amerika sa lesu tale. Me sa lesu tale vei? Sa lesu tale Amerika? A mai tiko vakalailai Viti. Io. Mai marautaka dua na soqo ya. O koya gone beka vua o Tusela. Bula vinaka turaga na i Tusela na novo. Mai Vauci vou na nona vuvale. Sa lesu tale o Tupe i Amerika. Vakarogo tiko beka mai Pax. Dredre tiko mo koya meu na nona, tukuna koya ni sa qai sarava na. Seni message mai vei kemuni. Labraska, sa cava na nomudrau code? Jabrowski. O Jabrowski, Jabrowski. Jabrowski. Keitou a dua na siga keirau a gole, keirau via kana. Keirau sa via kana, keirau qai gole sara e vei tavale Susana ena Tawake Vou Restaurant. Ena makete levu e Suva. Keitou qai gole, keitou donuya sara dua na turaga ni Lau, dau volitaki tavia ko Masi. Io. Tukuna sara o koya vei Masi, o Tupe. I Masi. Keirau gole tiko ga mai keirau via lai kana tiko vei Susana. Sa tukuna sara o Masi. Io, ko cei ka tarovi kemudrau, o kolo vei Susana, sa vakadonu tu, drau gole sara. Sega, via sot tiko vakalailai na ka qo. A kaya o Masi vei koya. Koya, koya o tamamu. A qai vei kaya o Masi me sa kauti keirau vua na valenikana vei Susana. Sa keitou lai tu vua na valenikana vei Susana, sa tukuna sara vei keirau o Masi. Io. Koya au sa kana oti. Io. Drau kana ga ko kemudrau. Io. Koya au sa dau oti vei au a veleti rourou vakamatei. Sa dau oti vei au a veleti pakia vakamatei. Ko Masi sa. Io. Sa qai taroga sara o Masi vei Tupe. Io. Io. O ni kana cava Tupe? Sa qai vei tukuna o Tupe, au tale ga me dua tale ga vei au na pakia vakamatei. Io. Sa qai tukuna o koya, au kerekere tale ga au me qai dua tale ga vei au na veleti pakia vakarourou. Qai ra bokobokoa o Masi, dua ra vosa ca. A rourou tiko ga qo. Oi. Au me dua tale ga vei au na veleti pakia vakarourou. Oi. Na pakia ga na rourou. Na pakia ga na rourou. Oi. Koya ga na message tiko mai na Apex na nomu Jabrowski. Au sega ni mai forge. Ia. Pero ka sa qai saumi vinaka sara ga qori na nona talanoataki au na dua na gauna ya o Mike. Au sega ni mai forge. Sa au nanuma sara na gauna se qito voli kina ko na timi ni kina. Na gauna qito kina o Apex ko na timi ni kina. Koya se vuli na senior secondary. Dua ga na gauna ga wavoki toka ga mo koya ni ra mai kina. Matai ni vale sara ratou peksa ga ra mai itai. Itai. Sa tereni tu na timi ni kina, me na sota vata kei na timi ni Lomaiviti na siga. Io, ni o sisa koya mai Bole. O koya sega tale ni trial taki me qai timi ni Viti. Koya timi ga mai ni Raiwaqa Lomaiviti. Sa Viti sara. Tamata levu na, tamata levu kina o sisa koya mai Bole, sa qai yabaki 20, 21 na gauna ya. Qai o Pex, ko na nona itubutubu mai kina. Sesea. Ko na Sesea Balavu. Lila Balavu ga. Qai soli vua me qito vua na itutu ni wing. 5 meter scrum. 5 meter scrum sara tu ga ni timi ni. Oso na mata ni rara. Timi ni Lomaiviti. Me sa nodra tu na putini. Sa tukuna ga o sisa vei iratou. Qai viritaka mai na blind side. Oi. Viritaka na timi ni. Io, iratou na timi ni kina. Scrum ni Lomaiviti. O, scrum ni Lomaiviti. Scrum ni Lomaiviti. Me putini tara ga Lomaiviti na, o sisa na bolo Lomaiviti. O sisa na bolo tiko ni muri. Oi. Ko au na ciciva na blind. Qai kolotaka ni kina na polo. Ko na ciciva na blind ya. Ni na vakadodonutaki Pex sara ga. Oi, oi, oi. Nona qai Pex blind wing. Qai levu na qase mai kina. Kila ra ta qase ra tu vakatikatiki tu. Io sa cakava dua na ka cala, na vosavosa ca, lulu patu. Oi. Qai qase ni yasayasa. Qai biliga na scrum o Lomaiviti, biliga kina, biliga kina ga vakalelea, qai taucu o sisa, nona taucu ga, qai ciciva na blind. Qai pop taka vei koya beka. Pop taka vei koya. Ena vinaka mo. Nona vakadodonu tu yani o sisa, sa rai mo turaga nai. Sa raici sisa ni sa vakadodonu, me kila o turaga nai, ke o head on tiko qo. O mavoa, o valenibula ni. Au na leqa. Ia, na laini au sa tu sara tu ga vaqo. A qai ga na tupe sa step na laini dra i tu. O sisa nona qai tu ga ni a vakadodonu tabana qo. A ratou ia me na qase ni kina. Wai! Ia. O na lulu vacu. Ia. Na cava sega me sega kina. Ia. Sega bera ga mo tu. Wai! Ia. Wai, au sega mai fo. Na, ni vosa tio turaga na tio, Pex ni sa mai talanoataka tu. False. Bula vinaka, bula vinaka. Ia, na dredre ga mo cegu sara mai cava tale ga na yakavi vinaka nikua. Right. Na vale sara na sema mai. Happy Friday. Vanua ni vinaka. Go Fiji, go. Vuku ni veitokani. Ni qito ni Viti ena macawa qo. Ena vuku ni, io, na Perth Sevens, vanua ni vinaka tale vei ratou na cauravou, na iotioti ni qito vakatoma na mataka caca ni mataka. Yakavi ni mataka. Yakavi ni mataka, e? Na Dredre Ga Mo Cegu sa na cava tale ga na yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Kalougata tiko na nomuni macawa, kalougata tale ga vei kemuni na gonevuli. Io. Ni sa na tekivu na vuli ena macawa mai qo. Na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu.